Moin an häerzlech wëllkomm zu enger siwenter Episode vun Amiibo Festival. Jo, mir fänken hei un. Mir weisen elo nach eppes Witzeges. D'Melinda huet jo am Fong zwee Amiibos ze gutt. An hei in-game kann ech zwei in eins souzesoe maachen. Also mir bleiwen awer hei richteg no senger Faarf. Mir huelen deen doten de Moment. Sou, da kënnt elo den véierten. An do gesitt, dat gesitt der net, well ech hu lo de Villager geholl an ech ka just zitéieren, wat op engem Gamepad steet, Der, die Bewohner Amiibo-Figur kann nicht verwendet werden. Dat heescht am Kloertext, de Villager ass hei gebannt ginn, de ganze System ass fir den Aarsch souzesoen elo. Ech sinn elo déck opgereegt hei, Nondikass, ka jo net sinn. Kann ech alles erëm zréck maachen. Mir maachen der dës Kéier just 3 Spiller. Den Tom Nook bleift dobäi. Ah Gott, oh Gott, d'Melinda ass och nach ëmmer derbäi an eis zwee Kollegen maache mer och wierklech gesot 2 in 1, dat ass den 2 in 1 Partner souzesoen. Ech maachen dat do da elo, dat ass richteg. Gëtt nach randomized, jo. Betrug kann een nëmme soen. Den Villager däerf net an Animal Crossing matspillen. Dat kënnt emol net op, leider net op d'Tëlee stoen, dat steet just hei op mengem Gamepad, dat Bewohner Amiibo-Figur nicht genutzt werden kann. Holy shit! Ech hat wierklech nach mat deem geplangt, mee nee, dat alt net. Da gëtt alt wierklech e Part, wou s de just mat de Soen of Suen ofgezu gëss. Voilà, do kommen se nach, déi zwee, déi nach am feinste mat der sinn. Mir sinn am Mount Juli da lo hei endlech. Jo. Do gesi mer d'Sue, Sue, Suen. D'Biinchen ass et dës Kéier. Jo, mir wëssen dat nach ëmmer, och wa mer lo méi laang Paus haten. Ech hat jo ganz am Ufank vum leschte Mount alles erausbruecht. Sou, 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 sou. Nee, mir maache keng Stonn. Dat gesitt der eréischt an der grousser Finall. Mit Zeitlimit natierlech. Mir maachen just 30 Minutten. Ja, ja, ja. Jo, de Part, respektiv de Projet geet elo schonn zum Enn zou. Mir sinn elo den éischte Juli. Let's go! Kann mech wierklech just bekloen dat dat net méiglech ass mam Villager ze spillen an deem Spill hei. Décke Betrug! Hei ass och sou een Mafia, Mafioso giff ee soen hei. Mol kucken op e sech duerchgesat kritt a sengem Spill, op en sech Spill kann erkafen. Ech loossen hei déi Geschichten am Background ëmmer just lafen, ech würfele just ënnermee an ech schwätzen iech dat esou voll. Lo, wat kann een dësem Part wierklech och erzielen? Ech mengen e bëssen d'E3-Enttäuschung. Wat ass erauskomm? Basically net vill. Just Zelda 2017, NX hu mer erëm näischt gesinn. Animal Crossing Fans goufen och domadder erëm e bëssen demotivéiert, dat do vläicht Animal Crossing nach erauskéim. Do kënnt nach dat Indie-Spill eraus, dat bësse sou eng Mëschung aus aus Monster Hunter, Animal Crossing an. Wat weess ech, do nach zesummegewürfelt ass. Voilà, hei elo emol e kleng, nach eng kleng Ofwiesslung, Nerv und Schlepp, déi zwee. Dat ass och fair gesinn, hat just ee vun deenen zwee d'Recht huet op dem Feld ze stinn, däerf se elo vun zwee beienee stoen. Allez, deen ee leeft hannendrun, dat ass, dat ass net schlecht. Bon, haut maache mer, se lafen alleguer den nämmlechte Wee. Dat ass jo och emol erëm eng fair, bridderlech, zwillinghaft Opdeelung. Deen ee ka virlafen an deen een leeft emol hannendrun no an en plus en däerf net hannendrun nolafen, mol net dem Feld hannendrun. Genau op d'Feld, dir gesitt jo, deen een steet drop, deen ee steet donieft. Kann ee sou vergläichen, wann s de giss um Busarrêt stoen, deen een däerf op der Strooss stoen, deen aneren däerf um Busarrêt stoen. Mä bon, sou ass d'Liewen. Jo, d'E3 also, wéi gesot, fir Nintendo-Fans, jo, soe mer sou, et war elo net, dat wosst ee jo vun Ufank un, do kënnt net vill no. Ech selwer hunn se duerch VGLU, Video Games LU Stream hunn ech se och all e bësse verfollegt dat Ganzt. Hat éischter meng Roll als Chatmoderator dee Moment. Dass wëssen och wien wat ee sou ka soen, d'E3 verléiert bëssen un Daseinsberechtegung iergendwéis. Dass fir kleng Unternehmen souzesoen eng Nerv fir sech do iwwerhaapt emol eranzekafen fir do eng Plaz ze kréien. Et däerf een natierlech och net vergiessen elo dat héchstwahrscheinlech no der grousser Vakanz wäert Nintendo emol nach eng Direct hoffentlech erausgeheien, well soss gëtt et düster. Ech mengen wat ass soss erauskomm elo déi lescht Zäit? D'Amiibos vun Splatoon hunn ech mir also elo als eenzeg kaaft. Si scho sou verzweifelt, ech fänken un Accessoires fir d'Splatoons ze kafen. Du hues vu Smash dat klengt Board, du hues Splatoon déi zwee. Deco-Boards. Ech hu mer elo eng Plaquette kaf, wou 4 Amiibos kënnen dropgestallt ginn, mat Mario, Peach, Donkey a Kirby souzesoen. Jo, déi éischt Woch ass schonn ëm hei, seet hatt. Huet elo een Dag gespillt, jo natierlech, da geet eng Woch séier ëm, ne? Giff een och sou schaffe goen. Ah, do kënnt hatt scho erëm, d'Kätti. Dat wësse mer jo, wéi dat nach ëmmer leeft. Dat gëtt boykottéiert. Vläit maan ech de leschte Projetspart, déi grouss Finale kritt awer seng Daseinsberechtegung. Nee, mir wëlle se net. Mir wëlle se wierklech net. Nee, nee, nee. Jo, nicht zu schüchtern, bla bla bla. Jo, hei ass och kee Content méi deen nokënnt. Dat ass och Amiibo-méisseg vun Animal Crossing hier. Ech mengen mir si scho ganz duerch. Dat ass och mat den Amiibo Cards, ech weess och net méi wéi se sech verkafen. Ech hat jo och just déi éischt Serie deemools do kaf. Et war jo, et si jo 4 Stéck eraus, déi lescht ass och elo viru kuerzem just erauskomm oder kënnt eréischt eraus, ech hu bëssen och den Iwwerbléck do verluer. Mee éierlech gesot, wann s de 3 Kaarte fir 5, 6 Euro bezils, eng Kaart kascht 2 Euro, kriss de nach wéivill mol duebel, zemools déi Haaptcharakterer hei. Do sinn ech éierlech, ech verstinn net wisou déi Kaarte produzéiert goufe mat de Special Characters, wann s de Amiibos hues. Ech mengen, wat ass de Sënn dann dovunner? Happy Home Designer souzesoen, ja ok. Wann ee keen Amiibo sech ka leeschten oder wann ee keng Plaz huet fir en Amiibo neiezestellen, ass dat komplette Quatsch. Mir bleiwen nach eng Kéier bei der E3. Et ass vun Nintendo hier, et war kee Flop, mee war u sech och näischt ze erwaarden iergendwéi. Et ass een alt och e bësse mam Club Nintendo elo enttäuscht, wat momentan och just leeft, ass schonn hei, zemools och hei am Land. Wou gees du da erof? Sou, wat hat ech ugeklickt? Dass Pokémon Go elo scho gespillt gëtt virum Release, dat ass och eng Kritik, déi ech éierlech gesot, wat soll ech spillen elo net virum Release, offizielle Release, dass d'Leit hype schonn, du du gees, du sëtz am Zuch, du du héiers d'Leit do Pokémon Go schwätzen. Wann dat wierklech d'Zukunft ass vun Nintendo, just nach och Handy Games a sou sech ze fokusséieren, jo. Da gëtt et batter. Wéi gesot, och mat der Nintendo NX, ech soen et och hei kloer, mäi Statement dozou, schéin a gutt, dat eng Konsol kënnt. D'Fro ass, ass et eng Iwwergangskonsol oder net? Dat ass jo och nach ëmmer net beäntwert. Mee wann Nintendo do keen anstännege Line-Up bréngt, da sinn ech dee Leschten, dee se direkt fir Release keeft. Ech menge mir spillen hei op enger Konsol, déi helleg Wii U. Wisou? Voilà, hu mer den Tom Nook bëssen verschlof gehat anscheinend. Ech mengen d'Wii U ass dat bescht Beispill, hunn ech alles richteg deemools gemaach, ech hunn eréischt am Arcade Release kaf. Genuch Kollegen hunn et fir mat Nintendo Land kaf, wéi se mat Kollegen eng Kéier kuerz gespillt hutt, war et dann an da ass d'Konsol wuertwiertlech verstëbst. Ja, mir verkafen se alleguerten. Sinn mer dee Problem och erëm lass, dëse Projet, dëse Part, whatever. Jo, sou ass dat. Nintendo NX, wann se wierklech soll kommen, 2017, jo, hu se jo ufanks emol gesot, wann se wierklech kënnt, wann net dat och erëm hanne verréckelt gëtt. Se muss wierklech eng Direct bréngen, déi d'Leit weckt, dat nach méi Leit fortlafen. Krass gesot, mee bei mir ass et och sou. Wat hunn ech mir dëst Joer fir Spiller kaf? Dat ass eng gutt Fro. Chibi-Robo nach lescht Joer kaf, Enn des Joers, an dëst Joer mol fräi fäerdeg gespillt. Soss och, bon du hues nach vläit dat engt oder anert Download-Spill da geluecht, Minecraft Wii U natierlech, mee Minecraft ass och net eppes komplett Neies Erfonntenes gewiescht. Oh je. Wa mer scho bei der Geldofzocke sinn, froen ech iech och bëssen eng Kéier, wa mer elo bei Animal Crossing zréck sinn, är schlëmmst Trollgeschichte mat den Näpp und Schläpps, mam Tom Nook, mam Belinda. Ween huet iech am meeschten ofgezunn? Schreift mer et wierklech an d'Kommentarer. Ech mengen awer, dat wierklech kloer ass, dat den Tom Nook de Mafiosi ass, den Meeschter vum Sue maachen. deen sech och entwéckelt huet. Deemools huet en sech nach ofkasséiert a sengem Geschäft. Mëttlerweil brauch en net méi am Geschäft ze stoen, huet seng zwee Sklaven. Den Handy geet, deen hat ech och missen ausmaachen virdrun. Top. Wou läit deen dann? Lo gëtt de Part hei zerstéiert. Dat brauche mer net ze wëssen. Lo maache mer den Toun mol eraus. Ech hoffen dir hutt den Toun net matkrut. Ginn ech schon natierlech och ofgelenkt. Mee dat ass wanns de Mio Festival spills sou, Toun ass mol aus. Bäume schütteln, jo sou gesot. Ass och wierklech traureg, ech spillen elo just mat 3 Amiibos, well dat enk net gaangen ass. Also wann wann dir wierklech nach eng Kéier iech geduecht d'Spill ze kafen, maacht et net. A ganz éierlech, wann der et eng Kéier wëllt uspillen, frot mech, dir kritt gäre geléint, wann dee Projet hei fäerdeg ass. Weess ech och net, ob ech nach vill ab und zu spillen, vläit nach ab und zu Teltres, wann et där nach vill sollte ginn. Do ass jo elo fir nächsten Mëttwoch eppes ugesot, den 13. Juli. Ja, hihihi. Ja, elo kann ech hei erëm eng Kaart mat him auswielen. Et ass wéi gesot, et ass de siwente Part hei. Dir gesitt, et ass näischt Neies do. Et ass alt, ech maachen de Projet fäerdeg, fir e fäerdeg ze maachen. Déi do Kaart ass awer eens mol nei. Gütige Hohepriesterin, wünscht him Zufriedenheit, ja, glécklech Zukunft a sou. Zwee, ja, wann also am Kloertext, wann een eng, wann een eng zwee würfelt, hu mer och scho gehat, kritt hatt Glückspunkt, d'Melinda. Also och wierklech hei e Part, ech ka lo keen Favoritendéngens soen am Fong, well se sinn alleguerte Mafiosi. Voilà, lo kritt hatt scho rëm seng plus zwee. Ah, da wollt ech nach en Déngens hei sichen, wou et net op d'Wahrsager-Déngens kënnt. Da gi mir elo eng Kéier zu zwee dohinner. Se gesinn awer léif aus, déi zwee. Also et ass och ee vu menge Favoritten Amiibos, déi zwee. En plus well hien nach hei op der Këscht steet vun mat New Leaf Dénger drop. Ja, Kiamo tatata. Gutt, dass du nach keen Amiibo krut hues, well ech mengen, dat hätt d'Spill gefreezed. Dat hätt ech mol gär gesinn. D'Smeralda geet bei d'Smeralda sech Wahrsager loossen. Déck dee Beef sou. Et ass gutt dat hatt net nach eng Schwëster oder sou dat dat erfonnt hunn. Mee dat si vläit Ideeën déi kommen enges Daags an engem weideren Animal Crossing. D'Spill verkeeft sech jo en general awer gutt, also net dat dat e Spill ass wat ni verkaf gëtt. Bon du hues jo Yokai Watch an wéi heescht dat anert Spill do scho méi wat ech wat ech ni gespillt hunn. Kommen net méi drop, mee dat ass dat ass och wou s de deng Miiss hues a mat hinne kanns ronderëm schausen, squatte souzesoen. Ass dat Miitomo? Bon, dir wäert wahrscheinlech wësse wat ech mengen. Dat Spill wou s de mat denge Miiss hin an hier kanns trollen. Voilà, hien huet eng Eenterkaart, dat ass elo net gutt. Tanouk gëtt hinne Suen. Ah, ech kommen net méi op den Numm, dat ass och egal. Wéi gesot, d'Konkurrenz ass och fir Animal Crossing do gewiescht. Wat ech ëmmer e bëssen d'Gefill hunn, d'Spiller gi mëttlerweil zesummegemëscht. Du hues zemools Smash am Eck hat 8, wou s de dat jo elo gesinn hues, gëtt alles mateneen drageklaakt. Wat nach gefeelt hätt, wär wierklech gewiescht, wa se beim Mario Kart 8 Sonic nach drageklaakt hätten. Mee Sonic huet jo elo erëm mat Mario und Sonic déi Olympesch Spiele, déi huet den Erik jo 11 Parts gestreamt. Dat Spill kafen ech mir awer éierlech gesot net. Do enttäuscht mech einfach ze vill Futtball Deel deen ech do beim Erik gesinn hunn. Do hues de besser du huels den ale Strikers vun der Wii, wat och eng Kritik mol eng Kéier soll sinn. Ech verstinn net wéi dat éischt Spill vun der Wii net kann op eng Kéier op der Wii U erschéngen. An ech mengen déi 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 et gespillt hunn, dat Spill ass gehypt ginn, holy shit. Voilà, de siwente siwenten hei. An do kënnt heen, 't ass säin Dag. Jo, rein ass neie Gemälde. Stëmmt, do gëtt erëm geschwënn ze schaffen, wëll de Jesus, eisen Här Jesus, deen huet sech jo elo en 3DS mëttlerweil kaf, vun deem en ee Joer geschwat huet, giff een sech kafen. Da spillt hee jo hoffentlech och mol Animal Crossing, hunn ech mol och eppes ze dinn nees d'Leit ze carryen an engem Spill, wat a League of Legends net geet, dat geet alt wéinstens an Animal Crossing, wéinstens ee Spill wat e kann. Jo, wéi gesot, och wat ech soss op dem Channel nach vun Animal Crossing wäert maachen, 't ass schwéier ze soen. Ech wäert net Wild World mer kafe fir d'Wii U als eShop-Dingens. Dat ass e Projet, dee gëtt ni fäerdeg a mat mengem beknackten Uploads. Nope. Na, du kéis eng Kal, hunn ech mech och hei verklickt. Soen ech nach Nope an ech jo. Jo heescht nee an nee heescht jo. Eppes, wat keefs du dann? Na. Ah, du keefs da déi 4 Käertchen. Oh, ma se ersetzen ass eng aner Geschicht. Jo. Da geet den hei éischte Part, siwente Part och scho eriwwer. Ech kann iech wéi gesot och froen awer Schleppgeschichten. Ech mengen awer och kloer dat do Tom Nook, also Ofzockgeschichten awer Schlepp si och nach net sou laang am Fong richteg dobäi, dat si do Responsabilitéit krut hunn, déi kleng Zwergen hei. Mee ech mengen mer sinn eis awer all eens, de gréissten Ofzocker vun Animal Crossing ass den Tom Nook. An et nëmmen ëms geet fir der Suen ofzezeucken, wann s de wëlls däin Haus ausbauen. Rübenpreise ginn erof, dat interesséiert eis net. Héiert am Backgrond hoffentlech déi schéin Zikaden, also herrlech. Hoffe mer mol och dat bëssen Animal Crossing New Leaf nach ab und zu gespillt elo während der Summerpaus. Si jo e puer Leit déi méi ab und zu Zäit hunn. Hie kritt eng 40 hei den Tom Nook. Muss ech wierklech och froen, d'Fazit vun deem hei Projet, dat kënnt zwar eréischt och Enn des, Enn des Projets, wann déi grouss Finall do ass. Déi gëtt am August dann nach gemaach, Ufanks August, gëtt wahrscheinlech awer Uf Enn Juli nach hei opgeholl bei mir. Héchstwahrscheinlech. Muss dat wierklech ukucken. Steet genuch op engem Programm. Ech kucke wierklech dat hei als éischt ofzeschléissen, dat ech do schlecht, kee schlecht Gewësse méi hunn. An wann ech déi Kaart elo hei kucken, d'Stempelkaart, ech tippen drop, dat dat do den Turtle wäert sinn. Dat gesi mer jo. Mir hu elo den ieweschten Deel hei vum Melinda gesinn. Elo kommt Never Schlepp, déi kréit den nächste Stempel. Jo, hu se just. Hat ech mer schonn erëm ze vill hei gesot. Jo, dat ass wierklech och close shit hei. Nee, et ass, oh, dat do ass wierklech och nach gutt, jo, fir, fir de Juli, fir d'Vakanzenzäit. Jo, en huet den Stempel ewéinst gesinn. Gouf jo Musikquizen a Smash gemaach am leschte Summer Clash, da kann sech och eng Kéier iwwerleeën, esou Quizen an Animal Crossing ze maachen. Weess zwar kee Schwäin wahrscheinlech, mee egal. Voilà, mir maachen deen hei Dag nach an dann ass, oh Gott, hätt ech näischt gesot, hätt ech elo ofgebrach, dann hätt mer nächst Kéier mam Samsel ugefaang. Wéi gesot, wann dir nach eppes iwwer de 3 ze soen hutt, et ass zwar e bësse spéit, ech hat och keng Zäit méi fir dat anescht ze kommentéieren, dann sot mer Bescheed. Ech soen och näischt iwwer de Futtball basically, well d'EM fir mech och eng Enttäuschung war. Dat ass och d'Reason ass einfach déi dat Opstocken do mat 24 Ekippen, dat entweder du mëss 16 oder du mëss 32, mee awer net 24, wou all wou elo Leit respektiv Länner mat an enger Virronn keng Matcher gewonnen hunn a lo an der Finall stinn, dat seet jo genuch aus. Jo, Telefon hei, Quizshow, Tom Nook net gutt genuch. Melinda hei, ass wierklech och batter dat Tom Nook géint Melinda an Never Schlepp hei muss untriede fir an d'Final Finaleinzug. Oh je. Kann et net änneren. Ech hoffen dir sidd och net zevill enttäuscht dat dat et just 3 Amiibos ginn. Ech hat wierklech mam Villager hei geplangt, mee wann een en net ka spillen, da sëtzt een dann do. Et si jo och soss keng Amiibos aus announced ginn dee Moment. Mee bon. Dann halt net. Sou, da kucken, dat hei ass nach en Hula-Unterricht. Mat deem Unterricht gi mer dann hei eraus. Ech soen iech erëm Merci fir d'Kucken an am aachte Part gesi mer dann de groussen Showdown, hoppla, maache mer hei zou, wien dann an d'Finall eranzitt. Ech kucken nach, wien elo eng Kéier online komm ass. Dee kënne mer jo dann hei gréissen nach eng Kéier, wa wéinst eppes Positives am Let's Play war. Wee spillt da grad? Nicolas Brückner, ok, keen STL gewiescht. Allez, bis d'nächst Kéier, ciao.